Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Ophetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Senador, un felis tardi pa bosnan aki na Hulanda, un felis mainta pa bosnan aya na Kòrsou. Bon minister ku nos, un algu no normal, no usual, bon sa mira mi kara den oranan aki den pantaya, pero huntu den komunikashon ku Nelson Piar, nos a disidí na harma un programa di último ora awor aki pa nos hendenan, pasobra tin un situashon ferfelu aya na Rusia, net den grens ku Ukraina nan, i den momentonan aki na Hulanda bo tin Rutte ta kontestá na Tweede Kamer den Vraag een Half Uurtje, famoso Vraag een Half Uurtje ei ku nos na Kòrsou a keda introdusí dies aña pasá. Aki na Hulanda ta hasiendo uso di dje i Rutte ta kontestá na Tweede Kamer diferente pregunta riba esaki. Bo ta nota un preokupashon inmenso den tantu Rutte komo e miembronan di Tweede Kamer ku ta atendé ku e situashon aki. Hulanda ta di alerta Mas ku kla di tal forma stratégiko, manera yo ta bisa e promé kos ku tin ku nos purba na hasi, nos tin ku yega na pas i trankilidat bèk, mester yega na por topa otro na mesa i komprendé otro, pero mas ku kla yo tambe ta den alerta. Awor huntu ku mi, pasobra ami no ta pretendé di konosé tur materia, huntu ku mi e hòmber ku a yama mi riba man awor i bisa mi, ey tende aki nos tin ku live lia lia pasobra e hòmber ku ta dominá e materia. Nelson Pierre, Nelson, konta ku bo. Bon dia bon dia Kòrsou bon dia Hulanda ni un paso atras. Ni un paso atras. Nelson ba bisa mi ku e situashon aki ta ferfelu for di antayera ba bisa mi e prome kos ku ba bisa mi ta Javier vigila e kos aki paso si dado kaso bini un guera den den frontera di Rusia ku Ukraina lo por tin konsekuensha Ferfelo pa prijsnan na Kòrsou. Tur kos ta bai subi entre seis pa dies bia bira mas karu aya na Kòrsou. Si ta promé bia ku bo nan un señal i awe bo a kaba di alertá mi mes mes. Konta nos. Bon dia un bia mas, nai pone asnegi. Si bo ta kòrda bon, den un análisis bo a pronostiká ku pa di tres siman di febrüari, Putin lo lansa su mayor atake stratégiko pa sakudí mundu i sakudí Europa pasobra nan ta me guerero, kaminda OTAN ta un organismo militar kreá pa Estados Unidos pa dominá tur e pueblonan i paisnan ku no ta riba e liña di Merka i Putin a demostrá un bia mas ku e ta un di e strateganan grandi den historia di humanidat, al igual ku Napoleon Bonaparte, Simon Bolívar, Marco Polo i otronan. Pero Putin a para bira na e momento aki e hòmber di siglo bintiun na mundu. Dikon? Dikon? Kita, kita, unda kos a kuminsá? Ban kuminsá einan. E kos ta kuminsá ku un momento dado Estados Unidos, Pentagon i CIA a perkurá pa penetrá djaden den Union Soviétiko ku Gorbachev pa destruí e poder soviétiko pasobra Merka tabata preokupá dje poderio militar, geostratégico i geopolítiko di Rusia i komo tal nan a manda Gorbachev drenta den e sistema i kibra Union Soviétiko. Pió ainda, ya ku nos ta bai tin un seri di programa riba droga, kiko Estados Unidos i Gorbachev a hasi? Nan a mina Rusia. Mina Rusia ku droga, heroina, kokaina, crack, anfetamina, nan a drogisá e pueblo soviétiko drumi nan, nan a baha prijs di vodka, nan a alkolisá Union Soviétiko, hóbennan riba kaya, prostitushon a oumentá pasobra nan ta keda dominante, un di e instrumentonan imperial di mas askeroso ku Merka ta usa ta droga, ku tur e boka grandi ku nan tin, ku nan ta kombetí Tráfiko di droga i konsumo di droga, semper nan usa droga komo un instrumento di dominashon, lokual nan no a spera nunka ta ku eks direktor di KGB, e agensia di seguridat mas poderoso na mundu den akel entonses, Vladimir Putin lo a bai para nan. Lo el a bai drenta den poder na Union Soviética pa e reorganisá su pais i pasa di ta vanguardia na mundu i reuní su repúblikanan soviétiko, trata na kontrolá nan i trese nan bèk pa Rusia bira e pontensia mundial manera e tabata ta. Awor, ki bo ta premirá awor aki na Son? Bo a bisa ku den di tres siman di febrüari, pero ki bo ta premirá ku lo bai pasa? Na mi pone asina, Putin a duna kátedra di strategia geopolítiko polítiko na mundu. Kiko el a hasi? A akus'é ku e ta bai invadí Ukrania, pasobra Ukrania lo bira miembro di OTAN si no hasi nada. El usa un strategia inkribel. Dikon? Ucrania pa e proximo 20, 30 aña no por bira miembro di OTAN. Dicon? Na primer lugar, un pais cu ta den guera interno, cu separatismo, cu gueranan civil den diferente region, no por drenta OTAN. Regla di wega di OTAN ta bisa cu esey no por. Na di dos lugar, Ucrania no ta reuni e condicionnan, e requisitonan estatal, geopolitico y politico interno pa e bira miembro di OTAN. Kemende Putin a krea un konsepto pa e por logra apoyá gruponan separatista na Ukrania, anto Merka kai den un strategia di Putin pensando ku Putin lo a invadí invadí Ukrania. Esei no ta e kaso. Putin a pone 190.000 sòldá na frontera ku Ukrania i tur hende ta bai kuri ku e ta bai invadí òf no, ku ta bai tuma medida kontra dje. E lo mira ki ta bai pasa, a reuní kuné, anto tur e lidernan di awa dushi di Europa, esun di Fransia, ku eksepshon di esun di Alemania, esun ingles, a bai trata na mobilisá nan pueblonan, pasobra nan a bira impopular den nan pais i nan a kere ku un bataya internashonal global ku Putin lo a duna nan popularidat, pero el tiro le salió por la culata. Ayera Putin a duna un kátedra riba historia di Rusia. El a hacié fo'i cabes, sin teleprompter, caminda el a splica cu nan a kibra su pais, nan a dibi su su pais pa domina Europa, domina mundo. Anto mi ta tende Rutte papia. Rutte simplemente ta un apéndice, ta un satélite di gobierno estadounidense, Hulanda simplemente ta stupi patras di Merca, ke aliado principal cu Merca tin na Europa. Rene Rutte ta papia di paz, Rutte ta papia di pacificacion, pero Rutte sa bon bon, na primer lugar, cu na momento cu Alemania haña cu escasez di gas pa su consumidornan, Hulanda tin e deber y obligacion di suministra gas. Na momento cu Putin sera kranchi di gas pa Europa, pa paisnan di OTAN, Hulanda ta den problema. Ta mester Rutte un sali papia masha awor ki ki Putin hasi. Mientras tur hende tabata akus'é ke ta bai invadí, ke ta violá soberania, el a asosiá, el a keda den relashon, den kontakto ku e separatistanan n'e region Bonpas di Ucrania, e tin su militarnan einan ocho aña caba, ke men no por bisa ke ta bai invadi e pueblonan. El a reconoce ayera e dos regionnan di Bon Pas. Nan nomber di complica, mi no mi no ta corda nan fi cabes awor, mi ta corda nan pero mi no pronuncia bon, pero no importa e nomber. El a declara ke ta reconoce nan como republicanan independiente. Imagina bo, un tercera parte di Ucrania ta den guera cu estado di Ucrania, cu capital di Ucrania, pasobra nan ta pro-ruso. Nan ta domina un tercera parte di Ucrania. Mundo sa cu tin presencia militar ruso, mundo a acepta esey, Europa a acepte, Merca a acepta esey, anto ora nan a kere cu e ta bay invadi Ucrania, el a manda militarnan pa apoyo pacifico dje separatistanan dje republicanan cu nan a declara republica independiente, es decir, esey no ta invasion mas, esey simplemente e ta sigui den su strategia di yuda e separatistanan militarmente y como el a declara nan como republica independiente reconoce nan e republicanan ey por pidi asistencia militar pa nan sigui move y libera Ucrania dje yugo imperial. Ta p'esey el a bisa ayera cu e gobierno na Ucrania ta titere, titere di Merca. Anto Merca awor aki ta bay keda ketu, nan ta sapatea un tiki, nan ta bay haci manera nan haci cu Afganistan. Nan ta bati retirada tácticamente y Ucrania lo pasa di ta pronto. komo parti di Rusia. Esei ta e táktika di mas grandi ku bo a mira militarmente den historia di humanidat. Significa ku bo ta kere ku Ucrania lo pasa over pa Rusia ora ei? Definitivamente. Es mas, Biden ayer a yama e presidente di Ucrania bis'é e ta rekomend'é pa bai Polonia bai skonde bai dèk. Dikon? Imaginá bo, bo tin un frontera ku un pais, ku ta un pais ku ta dividí kompletamente kaminda un tersera parti di e poblashon ta pro-Rusia. Bo ta trata na violá tur regla internashonal pa integrá nan den OTAN, anto Rusia ta hera su frontera ku un pais ku ta un base militar, un base militar di Europa, lesa, Merka, pasobra ta Merka ta OTAN, anto hendenan no ke p'hasi nada. Kmé ta lógiko un momento dado ku bo a invadí su pais ku droga, bo a practica corupcion, bo a pone Gorbachev, bo a laga CIA penetra, bo a kibra economia ruso. Anto awor ainda bo ke sigui penetra, anto bo ke pone militarnan europeo y americano den frontera di Rusia, menas'é cada bes ku nan lo invadí, ku nan lo bah'é, ke ta corupto, te no por a proba ni un solo bia ku Putin ora ta sen. Putin su strategia no ta di sen. Putin ta un militar, Putin ta un hòmber di deporte, un landadó, un hòmber ku a pratiká judo, un dje kampionnan na Europa di judo, un músiko, un hòmber ku ta stima bestia, un hòmber ta traha ku naturalesa. Awor el usa e táktika aki tambe pasobra e ta perdiendo popularidat dor di krísis ekonómiko na Rusia. E ta perdiendo popularidat pasobra den su partido no tin un liderazgo ku por sustitué. Putin ta un hende ku a sigui hopi aña. Putin ta drumi hopi ora pa dia. E no ta lanta trempamente, pero el e lanta e ta drumi ora haña soño. Anto el a duna Biden un les. Anto Biden a bai sintié fuertemente den urna ku elekshonnan di Kongreso Norteamerikano. Macri, e meneer di Francia aki, no Macri, mi ta kòrda su nòmber wak, mi ta hopi nòmber den mi kabes, e tambe ta bini ku popularidat. Esun di Inglatera tambe. Rutte dun keda leu pasobra ta maya klap pasobra mundu ta kansa ku e poderio militar norteamerikano. Mundu ta kansa ku paisnan europeo ka kolonisa nos, habusa di nos, eksplota nos, bai ku nos materia prima. P'esei Spaña keda ketu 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 ku nan no tin moral pa nan kuestiona ningun akshon militar. Anto e aplauso ta bai pa Putin, aunke mi no toma di guera mi ta di pas, pero tin bia sin guera no ta bin pas, el a burla di nan, el a manda kasi 12,000 solda na frontera ku Ucrania, kaba su plan no tabata pa invadi Ucrania, su plan tabata ta poi den trempan pa apoya separatistanan pa nan pidié pa e rekonosé nan komo repúblika independiente i komo tal ta estado Nobonan di den Ucrania ta pidi ayudansa militar y nan lo bay capital di Ucrania y nan lo schop afo e presidente di Ucrania y nan lo integra di Ucrania pasobra Putin a bisa ayera Ucrania ta pertenece na Rusia como tal mientras ta na bida lo lucha pa esey. Ok, awor ban un rato pa mi kue por ehempel Hulanda awor yo ta bisa ku e konsekuensianan ku esaki por tin direkshon akinan un pregunta kai ku Si Hulanda ta prepará pa e kantidat di vluchtelingennan ku lo bini, refugiadonan ku lo bini den e direkshon aki, pasobra nan tambe lo nan lo yega na dje. Kisas nan ta bai direkshon di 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 Polen, Slowakije, Duitsland, Tsjechië, etsetera, mas lié, pero nan lo pasa yega Hulanda tambe. Bo ta kere ku Hulanda mester prepará en bèrdat? Dikon Hulanda no a preokupá tempu Gorbachev a kohe poder ku hòndertenduizenden rusonan a drenta Hulanda? Anto mayoria di enan ku skol, ingeniero, abogado, muhénan nèchi, haltu, elegante añanan ta bai traha komo prostituta na Hulanda. Hendenan studiá Tur e barnan na frontera ku Alemania, ku Bélgika, den Amsterdam, Rotterdam, bo ta drenta un hurentent pasobra mi a yega bai, pasobra mi ta papia abrí, mi a yega bai, e muhénan rusonan aki ta ala klientenan djasek, pasobra nan ta haltu, nan ta inteligente, nan ta domina ingles, Hopi sin hulandes. Dikon e tempe e gobièrnu hulandes no a preokupá? Klaro, gobièrnu hulandes ta preokupá ora e nan ku emigrá ta pasobra nan ku nan aliadonan di OTAN a pèrdè bataya den otro teritorionan. Pero ora nan bini pa refugiado, pa hasi komo si fuera kos ta malu na Rusia i laga nan traha komo prostituta, duna nan karchi, laga nan paga belasting, laga nan trafiká ku heroina na Hulanda, Hulanda tolerá semper. Ta meskos ku Venezuela. Colombia a habri frontera. Pasobra nan a kere ku ora e venezolanonan emigrá pa Colombia i pa mundu, gobièrnu Maduro lo kai. Nan a nan ku mas ku dos miyon venezolano ku a bini kinan, anto ki Maduro a hasi? Habri prizònnan, habri sentronan sikiátriko, laga delinkuentenan den un gran kantidat bin Colombia emigrá pa limpia lugá meskos ku Cuba a hasi. Ke men Rutte no ta maneha geopolitica, mi ta un gran amateur, Hulanda ta tras den geopolitica, geostrategia, Hulanda simplemente ke hasi negoshi ku trene, Hulanda ta hasi negoshi ku diabel mes, nan ta reconoce Guaidó, pero nan ta invirtiendo honderden milionen euros na Venezuela N'e momento aki ku aña pasá su ekonomia a krese ku 4%. Hulanda no ta konta den geopolitika. Hulanda no ta konta den geostrategia. Hulanda ta ser konsiderá ku e úniko pais na Europa ku ta duna su mes e luho di laba plaka. Di laba plaka. Presidente di Colombia tabata na Hulanda resientemente pa yega na un akuerdo. Hulanda tin problema na Europa paso e so ka laba plaka e no ta laga nun pais europeo laba plaka. Ke men di Hulanda ta un bunker di askerosidad ku imagen internashonal interesante paso e ta cater su ciudadanonan te kaminda por, pero Hulanda no tin moral pa cuestiona Putin. Awor si bin vluchtelingennan na Hulanda, Hulanda tin ku prepará. E ta miembro di OTAN, Jehová ta miembro di OTAN. Bo mester ta prepará pa konsekuensianan di ta miembro i ta akshoná i tin militarnan hulandes den ehérsito i e komandonan di OTAN. E tin ku siña biba ku e realidat. Sí, korekto. Ki bo ta premira esaki pa pa Kòrsou, pa islanan den den Reino? Kon bo ta premira? Ki ki konsekuensia esaki lo tin? Tin dos senario, tin dos senario. Merka Su plan tabata ta boycott Rusia pa loke ta trata negoshinan, transferensianan finansiero si Rusia lo a invadi Ucrania locual e no haci. E palabra invasion mas sigui te casi den mentenan aki e reunion di Nacionnan Uni nan ta confundi. Mas sigui CNN, Mas sigui Fox, Expertonan mundial ta desconcerta, descontrola pasobra nan no por cabe compronde con Putin, un homber pareu, saxeno, humilde, a skak nan man. Ke problema ta? Si Rusia lo a invadi Ucrania, ke 190 mil soldanan, baril di petroleo segun pronosticonan lo yega 140 dollar. Awor ke el a bula 100 dollar caba, na momento ke no a invadi ke ta duna apoyo militar na e separatistanan den e republikanan ke la rekonosé nan komo independiente ke mete tin derechi internashonal di negoshá ku nan i duna asistensia militar, e preis lo bira 120 dòler. Bo ta imaginá bo ta ki konsekuensia esei tin pa Kòrsou? Inflashon ta desaroyando pasonan gigantesko na Merka i nos ta importá fo'i Merka. E reseshon lo bira mas grandi i lo kombiná ku inflashon. Ke men ora bo tin reseshon, bahada den produkshon i kosto di bida haltu, bo ta haña bo ku e fenómeno ekonómiko ku yama estanflashon. Ke men apesar ku no tin kresementu ekonómiko, apesar ku no tin sufisiente demanda pasobra no tin sèn pa kumpra kos, Prijs ta subi. Anto Kòrsou lo drenta, el a drenta kaba pero nan no sa na Kòrsou pasobra nan no ta interesá den e folklor nan ta ku minister kesaki kesaya ku pek pisa ku tur e folklor di un sèrto grupo di hendenan ignorante ku ta debatí papia ku e kèns henter dia. Kòrsou ta den e etapa di estanflashon. Anto bo ta beba akabó un presidente. CFT ta bisa bo ku ekonomia di Kòrsou ta bai krese ku 6.7%, esaki ta nifiká ku si refineria habri nos ta bai krese 1000%. Paisnan grandi mene Peru, Repúblika Dominikana ku ta e pais ku mayor kresementu ekonómiko último 20 aña, Chile no ta papia di 6.7%. Anto e manera di CFT aki no ta inclui desaroyonan geopolitico, geostrategico. Imagina bo un presidente di CFT cu ta suppose di controla, di supervisa finansa, ta sali papia nonsense. Anto e cifranan ke tin un test saca nan, ta IMF a saca nan. Pero ayera, ayera IJs a splika koki bon, bo sa? IJs a splika koki ayera ku CFT ta papiando di krese yega 2019. Anto 2019, enton nan ama bis'é, pero 2019 nos tabata abou kaba di, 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 no lubidá, Nelson, un kos nos, nos, nos ta, nos ta benter den tur kashi bai skondiele. Bo ta kòrda tempu ku señora Larmonie tabata minister na 2015, 2016 nei? El a bisa ku nos bestaansminimum ta 2500 pa kabes. Pa un ka, pa un kas. Bes, so el a bisa tempu ei, e no ke papia di salario mínimo, e ke papia di bestaansminimum. Anto e koe no sta papiando mas di dje awor aki, ni, ni, ni politica, ni IMF, ni, ni, ni. Koe mal ta e papia, awor, awor Sí. tene ironia aki. Tene, a e mesun IMF, aña pasá a saka un rapòrt bisa ku si no haya operador pa refineria, lo tuma Kòrsou dies aña Sí, pe tambe pe nos a papia di dje, rekupera sí, sí, ekonómikamente pe krese. E sí. mesun IMF, despues di kuater luna, ta saka un dokumento bisando ku ta bai tin kresementu ekonómiko, anto su spokesman ku ta e manera hulandes den CFT ku hendenan di Banko Sentral mi sa ta kenan ta mes mas pasobra niun ta papia saka komunikado saka komunikado nan a hèkla nan tin kontesta nan ta den kuenta di Ansari nan nos nos no sa ke nan ta kumpra mil miyon ku Ansari Ansari debe enia nan a hinka plaka miyones den giro anto nan no tin moral pa papia di sifra ke men di ta un abo abo dikon Hulanda ta laga manera di CFT papia asina pasobra Hulanda ta kohiendo Kòrsou Hulanda ta komprando nos propiedatnan ku su komersiantenan e olalgia hulandes tin di Pelstraat bai te Gentil nan ta armando hotel ta nan so ta invirtiendo dikon merikano ta bin ta inverti dikon franses ta bin pasobra nan no ta mira ekonomia di Kòrsou den prospekto Hulanda tin su euro e ta manda makamanan bin kumpra tur tereno anto naturalmente e presidente di CFT mester bisa ku ta bin kresementu ekonómiko to e tin ku bis'é pa hasi Kòrsou mas atraktivo mas atraktivo pa hulandesnan ku tin binti miyon trinta miyon pasobra esnan ku ta bin Kòrsou ta multimionario hulandes esnan ku tin binti trinta kuarenta miyon un par ka bende droga ka laba plaka aki nan mira ora Colombia tin un yu Kòrsou será ku ta keur e kalidat di droga ku hulandesnan ta kumpra kinan pa manda Europa mil ku 2000 kilo ke men nan ta usando nos manenan ke anto nan kinka nos den guera awor ku Rusia nan ke pa nos oponé na tur movimentu nan separatista na mundu ku ta lucha pa nan bèrdat anto nos na Kòrsou ta keda diskutí tur meinta biba ta ta Jasmin Peneda ta bisa, Angelo Bricini ta bisa tur respet pa nan pero nos ta orinando banda dje pòchi pidió ku bura dje. Ya, ya. Awor ban pa nos pa nos finalisá. Um, ki bo ta kere ta bira próksimo paso di Rutte? Pasobra ta tin algun pregunta awor ati ku el a bisa ku no, e no por kontestá. E ta laga esakinan wòrdu kontestá pa e minister di Buitenlandse Zaken dirèkt den un un karta na e miembro di Tweede Kamer. Ta kos ku nan tin ku palabrá ainda. Pero ki bo ta kere ta bira e próksimo paso di Rutte konkretamente? Kiko Hulanda lo bai hasi? Anto si Hulanda tuma un otro paso, e por tin konsekuensia pa Kòrsou a base di loke Hulanda hasi? Na promé lugá, Hulanda no por hasi nada riba su mes, e ta miembro di OTAN. Sí. Basá riba e parti militar di siguridat di teritorio europeo, ta OTAN ta disidí en tin mas e poder den OTAN. Na di dos lugá, Hulanda lo bolbe aparesé komo e bon samaritano ku nan fronteranan ta biba vluchtelingennan, e ta bai traha un budget pa nan, Anto dor ku su budget ta swak, e tin ku bai ranka fe otro budgetnan ke tin pa kosnan sosial, pa enseñansa, pa veiligheid interno, e bai pone un pòchi por e ukranianonan bini Hulanda. E ta bai aparesé komo e pais un bia mas ku ta bati man pa imigrante, anto ora nan drenta e ta diskriminá nan manera ta hasi ku antianonan, ku turkonan, ku marokanonan, ku latino. Esei ta hasi un pelíkula di boka pafó, anto paden e ta keda diskriminá, anto bo tin un krísis di bibienda na Hulanda, no tin kas sufisiente, no tin sufisiente polis na Hulanda pa atendé e krísis ke mende. Rutte ta bai hunga sigui hunga su pelíkula meskos ku Hulanda ku ke Semper i pió ainda, Ruttenan ta un grupo derechista ku tur lokual ku ta wòrdu e kambio sosial nan ta rechasá. Ya, ya. Ey Nelson, danki pa bo, pa bo update. Um, riba e situashon aki nos ta keda den kontakto si tin kalke momento mas ku nos mester bo. No, no, abo mes ta contact mi, ke mi no tin ni wak e ami bo mes ta bisa ke mi. Um, ey, bo sa ki ta dushi, ta e team di entrevista ku hopi hende proaktivo, bo sa. Ta asina e koki ta hopi paso Asina e mester ta. Asina e mester ta. Nos no famia. Si, nos no por hasi, mi son por hasi tur kos. No, no, mi son por hasi tur kos. No, i bo ta hasié pa sèn. No, korekto. Esei ta e ventaha. Bo ta keda objetivo. Si. Pasobra bo ta hasié pa sèn, mester i sèn. Si sèn bin òf no, si tin sponsor òf no, nos ta sigui dal bai pasobra pa nos ta humanidat ta na promé lugá, Kòrsou ta na promé lugá i demokrasia i libertat di ekspreshon di tur siudadano. Anto esun ku no ta gusta, Kambia e kanal, kambia entrevista ku bai buska entrevista ku bo mes. Awor, ban ban un rato riba djaluna, kiko nos ta kuminsá ku ne djaluna awor den bo serie di Mi Bèrdat? Djaluna awor nos ta bai tin un entrevista ku bo, un kòmbersashon riba e problemátika di droga na mundu. E droga ta un instrumento di dominashon ku paisnan poderoso ta usa pa dominá hubentut. E ta kuminsá for di Guera di Vietnam, e ta bai over pa Festival di Woodstock. Ora Merka disidí, el a mira ku tin e hubentutnan ta protestando na na Europa, na Fransia. Mayo Franses, el a fleksibilisá, el a yama tur artistanan pa nan toka por nada, anto marihuana, LSD ku heroina plama, anto a dominá e hóbennan i te ainda Hopi hoben ta den droga pasobra bo termina bo si hoben aki no ta abusa di droga mundu lo tabata revoluciona ke men droga ta wordo tolera y parti y casi legalisa apesar cu nan ta bisa cu nan ta bringe nan ta bringe mafia nan tin miedo ke mafia nan tin hopi placa nan ta bira terorista pa domina hubentud esey ta e prome paso enton nos ta bay haci un introduccion cu bo djaluna e ora cu bo scoge Pa nos hasi e promé programa bibi direkto, despues djamars te ku djabièrnè e tema di konsumo di droga, ami mes ta pone mi mes na planchi. Ke a pasa ku mi despues ku e serie a sali? M'a kai den droga bèk despues ku e serie a sali. Ma e rekaida bai bin, anto mi ke splika pueblo di esei. Pa otro hende konta bo siudadano, mi mes ta bisa bo. E bèrdat ta mi mes sabi, mi mes sabi. Einan mi ta. Mi ta kontento ku bo mes ta kont'el, ku ta otro hende ku bin kont'é, pasobra hopi hende ta, bo mes sa bo tin un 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 grupo di, nan mi yama nan e bon yu di Kòrsou, ku ke tu bai ta purba na influenshá ami, bisa mi ku no, e gai ta chòler, e gai bo mes lag'é papia, wes ta kiko. Pero ta abo mes ta konta bo historia, yu hende no tin kont'el pa bo, Nelson. I abo no hende por gaña, ami no por gaña abo. Pasobra abo konosé koki chaten. Nos tin hopi aña bo ta buska mi, yuda mi, hiba mi, trese mi. Nos a bai San Domingo i den tur e kos nos a pasa prèt tambe to. Tambo, hopi dushi yu, hopi dushi. Ratu, ratu, ratu dònder bo op. Ratu, ratu dònder bo op. Rabi, Rabi, nami dun'e nan aki, nami dun'e nan un primisia. Lo mi konta bo Sancha Luna awor Con Nelson mes a traha su mes behandelplan. Anto lo mi conta den aire como tu me haci ora traha behandelplan. Djaluna wo e bes ta sa e cos ei. Vai sa despues. Sigur, sigur. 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 Anto, shonan. Nan por haci kinan ke. Bisa mi. Ta analisá mas profundo ku nan a lesa mas ku nan, nan mester tin bèrgwensa ku John tin mas kapasidat i formashon ku nan i ta onesto, ta onesto, esei ta importante. Mi a bisa semper, un chòler por kura un homoseksual, un korupto no ta kura nunka, un ladron ta keda ladron te den porta shon a rei. Ey, Nelson, danki. Danki pa, ey, wak pa no bisa bo yama yu hende ladron awor aki. No, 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 mi amo no es ladrón. No, mi ta bisa bo eso. A ver. Você quer botar ladrón? Ladrón no toro por harto. Ladrón toro polis detenebo, vos sale de vigilante. Ora eu tô saca botar ladrón. Ora botar ladrón. Sí, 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 sí. Hey, anyway, dank je bo tempo. Anto, nos ta warda bo próximo podcast de noche. Ok, bo, sí, chao. Shonan, na mi gradisi Piaggio un bia mas inmensamente pa su aporte. El a duna un update riba e situacion aya na Ukraina y tambe Rusia. Danki na esnan cu a sigui nos. Um, mi ta pidi bosan pa comparti e programa, share, anto asina nos por tin un mas audiencia cu ta sigui nos. Mas sigui ratu, Un djis mas aki ratu laga mi wak pa bo. Nos ta bai kombersá awe shetor di Hulanda, dosor di Kòrsou ku Ernie Floran, direktor di SDKK. Te mas awero.